Omu rukiiko orwakorerwa omu katare ka Korana ori omu rurembo Mbarara, abashuubuzi baagambira Meeya Gumisiriza Kyabwisho ngu okuteera ekikonde hamwe n'okujumiirana ebijumo birikuhemura hati nibyo birikusiiba kiri ekyeshongoro omu katare Korana orya, abandi nibasiibira ogw'okuzeereeza orugambo. Ekintu ekimwe oratukorireho emicwe. Abantu nibeejuma kirenga. Omuntu naashohoza ekigambo, oyebuuza n'oku yaatandika kukigamba. So na ninshaba ngu omwoga ogu abashuubuzi mureke tugukwase tendara ahabw'okuba kirengyesereize kyarenga abakazi tibakiri bakazi, abaana tibakiri baana omu katare omu. Emicwe na ninshaba tugikwase tendara ayongyere kutukorera aha nshonga egyo. Abashuubuzi aba nibagira ngu eky'okutangaaza na n'abaana bato tibakitiina ngu nibaragara aha muntu mukuru bamujuma bamucwa busha omu maisho ga baakasitoma. Akatare aka kaine emicwe mibi munonga na munonga omu baishiki bato. Tibakaabaasa kumanya ngu ogu n'omuntu mukuru. Omuntu naayemerera akujuma akugira ati reeba ogu enyogoro oku zirikumuragara. Hoona omuntu ahuriire naaragarwa enyogoro. Ajuma mutaahi akujuma omu maisho g'abaguzi abaizire kutuhagira abagaiga abarikuruga Kampala. Bemerera bekwata nka guruupu eya opposition benda baroge bataahi baabo bahende abamwe bafeereirwe bakimara bafeereirwe ebintu byabo. Hati omu kufeerwa ebintu byabo behenda bagiire omu kuroga. Hati omu kuroga baihamu na ezi herbs ezi barikubaha abafumu obumwe bazikozesa kubi osanga n'ezimwe zabareetera okuteera amahembe. Hariho abantu abarugire kufa hariho nk'omukazi tukaruga kufeerwa memba waitu bakamuteera amahembe omu kasheeshe omwazyo akaba yaafiire. Hati ekyo nokireeba ngu daradara oburogi bwijwire omu katare. Kyabwisha ogumisiriza, Meeya wa Mbarara City North Division yaayonjobora abashuubuzi abarikugira ngu munyangireho hamwe n'okuta eby'obutegyeki omu mwanya gw'okuta amaani omu kukora bakongyera aha ntaasya y'amaka gaabo. Munyangireho yaanyu amahembe gaanyu g'akatare gajuuze. N'obumwe n'obu mwareebire mwanteerera akaruuru ntakukira kwija omu nintiinamu. Mbwenu shi iwe tinkamazire mwaka ku ndaaraba aha munteere amahembe mazima ntsigeho engingo? Kwonka itwe nk'abeebembezi turiyo nituteekaho amaani maingi tugyezeho nikyo twayeta n'orukiiko oru tubaase kugamba n'abashuubuzi mbwenu tubahuumuriza n'okurondamu abo abaine emicwe mibi, abo abaine emicwe mibi abakujuma bataahi baabo kureba ngu twabaihamu. Kyabwisho yaaragaanisa ku barikuza kubinga abashuubuzi abaihiremu ogw'okusiiba nibajumiirana hamwe n'abo abarikuzeereeza orugambo. Nituteekwa kureebeka ngu haabaho ezi barikweta by-laws zaanyu ez'akatare, baabagambira ngu by-laws nimuza kuziteekaho kandi this time muruge ahari biri ebi tubaire nitunanka mukitongana na Kate mukabura kwikirizana mukaza omu kooti nibaza kubabinga hati. Omu rukiiko oru nabwe baagaruka baikirizana aha nshonga zitari zimwe na zimwe nka buri mushuubuzi okutunga enamba omu katare aka, okukyendeeza aha bishare bya kamina, okukinga akatare shaaha 12 n'ekicweka z'omwabazyo hamwe na n'ebindi. Ahabwa TV West, ndi Elias Ritugusa.